Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Квез акурвал, алатай вацран эхирриз башламишна ва алукьнавай цӀийи йисузни райондин майданар, куьчеяр аваданламишунин кӀвалахар давам хъжезва. Исятда чун алазва ЦӀийи хуьруьн больницадилай агъадал, мискӀин алай территорияда, ина тротуар туькӀуьрунин кӀвалахар худда кьиле физва. Куь мад сеферда шагьидар хьайивал, ина еке хьтин строительный площадка кардик ква ва физвай кӀвалахдикай чна хабар кьазва райондин администрациядин архитектурадинни ва жилищно-коммунальный хозяйстводин отделдин начальник Мустафа Мустафаевгай. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, конечно, къе гьелбетда чун инал атанва. И ЦӀийи хуьруьн куьчеди, Мира куьчедин патав гвай чкая чун агъуз. Ну, ина протяжённость екеди, конечно. Ина они кольцодилай башламишна, ам положение хъсанзавачир, кольцоди в основном магазинар, дорожный частный патав гвай чка, гьана цӀинин йисуз тротуар авуна. Ахпа гьадалай агъуз, и больницадин виликай агъуз, обелискдал кьван и тротуар продолжаться. Продолжать авуна хъуьтӀуьн шартӀариз, мекьивилеризни килиг туна, халкьдин дуланажагъвал артух хьунин патахъай жигьетдай и кӀвалах кьиле физва. Ну, куьтягь исятда кӀвалахар амазма, квез аквазвайвал инал гъвечӀи кӀвалахар аламазма, благоустройственный кӀвалахар, озеленение кӀвалахар амазма. Гьабурни мукьвал вахтунда куьтягьда. Ну, яваш-яваш ихьтин кӀвалахар чи гъиле мад ава, цӀинин йисуз мад чна авуна консерв заводдин патав кьван Ленин куьчедин рекьин къерех майдандилай винел. Гьана хейлин расходар авуна, гьана положение хъсанзавачир. Гьа и кӀвалахар мад авазва, ну, алукьнавай цӀинин йисан къене чна гъилевай кӀвалахарни вири яваш-яваш кьилиз акъудда. Халкь паталди, халкьдин дуланажагъвал артух хьун патахъай, къекъвез регьят хьун патахъай, благоустройство аваданламишун патахъай. Ина парковый зона хьайила гьикӀ хъсанзава, ацукьзава халкьди, ял язва, свободно къекъведай чка жезва. Ихьтин кӀвалахар чи гъиле мад ава, абурни чна яваш-яваш гъиле кьилиз акъудда. Мустафа Абузарович, чаз инал аквазвайвал, има алатай йисан планрик квай кӀвалахар тир, има эхиримжи кӀвалахар тухузва, гьакӀни чаз инал аквазва тротуардин кӀвалах галай чкаярни чил кянва, гьанани за чиз ихьтин туькӀуьрунин кӀвалахар физва. Исятда, амма йисан эхирдай башламишай тир. Ну, исятда гьа кӀвалахарни чна куьтягьда, как раз озеленениедин кӀвалахар ама, и гъвечӀи хьтин са площадка инал тротуар, плитаяр эциг хъийида. Ибурни мукьвал вахтунда куьтягьда, ограждение ава чаз атӀа формада продолжать хъийида. Гьамни материал хкиз фена, башламишда йикъара куьтягьда кӀвалахарни. Куьне лагьайвал, и рехъ и дяведа телеф хьайи чи ватанэгьлийриз эцигнавай мемориалдал кьван давам хъжеда, гьа кӀвалахар мус гъиле кьадайвал я? Ну, и кӀвалах куьтягьайла, чна алай йисуз гьа гъвечӀи хьтин промежуток, участокар вири санал чак ваз жез, финансовый возможностьар тирбур авач. Гьам яваш-яваш, яваш-яваш по участкам чна алат гайитӀа, цӀинин йисузни определённый кӀвалах ийида. И данес, ну, къведай йисуз чна полностью куьтягьун лазим я. Мустафа Абузарович, малум тирвал, алай 17 лагьай йис, цӀийиз алукьнавай йис чи республикада, чи Россияда экологиядин йис яз малумарнава. Идахъ галаз сад хьиз, чна районда тухузвай кӀвалахар, тӀебиат хуьнин, аваданламишунин кӀвалахарни за чиз артух жеда. Идахъ, идан жигьетдай къе хьайи совещанидални райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова мад сеферда къейдер хъувуна. Чаз куьне и жигьетдайни чаз вилик квай месэлаяр ачухна кӀанзава. Чна, конечно, исятда башламишна гьа и кӀвалах гъиле кьуна ийизва, программа, план экологии соблюдать авун патахъай. Гьихьтин благоустройственный кӀвалахар ийизватӀа, гьихьтинбур чна вири полностью куьтягьай кьулухъди чна квез лугьун хъийида, гьина вуч кӀвалах планировать авунатӀа. Гъиле авазва, чна гьа мукьвал вахтунда са неделядин къене чна куьтягьда план, программа. Чна квез кӀвалах хъийида, гьина вуч авун кӀанзаватӀа, гьихьтин кӀвалахар авун кӀанзаватӀа. Мегьамедрасул стха, квез къуватар хьуй, кӀвалахар гьикӀ физва, куь материалралди бес кьадар таъмин яни, исятда кӀвалахда инсанар авазвайди акваз чаз, куь кӀвалахдикай лагьана кӀанзава. Чухсагъул, гаф гана, авазва кӀвалах, нормально ийизва гадайри, материални авазва чаз, гьелелиг вири ихьтин герек тушир шейэр амач, амай шейэр гъанва, вири чкадал алазва. Мус куьтягьдайвал я и гъиле амай кӀвалах? Где-то сад-вад къалди и территория куьтягь жеда. Мегьамедрасул стха, чаз Инал аквазва тротуардин кӀвалах галай чка. Аниз вуч ийидайвал я, вуч планрик ква? Гьаниз руг хъивегьна, насыпь авуна, цӀурна чка, ахпа къелемар цадайди я. И озеленение жедайди я гьана. И ада къерехдай тӀузди вини патик авунватӀа, гьакӀ ракь ядайди я, ракьар уже заказ ганва, вот, йикъара гьабурни хкведа. Куьн гьазур я? Гьазур я чун. Вири готовитьнава. Сагъ хьуй.